Bini nogo thana hinwi phaima se kon, hani lama malai di ta. Cholo, cholo. Gomjak ya hindi. Malaika ma'am, Malaika ma'am. Photography. Malaika ma'am. Malaika ma'am. Tanai da. Oh, ma mohila asong bole. Tamoni sana. Kita sana da kang ba. Lai kang wa choko ten sini ya. Kola ka sindi ta. Oh. Kola ka. Tabuk jeng. Kona sara thanai, kona sara thangai. Thang sinai restaurant o. Nai tang itu norok. Durga Puja. Hi everyone. Sari kaham jotono no. Hingke tesa haino hai lamsok phiro tini ni kwtal vlog o. Hingke tabuk ang khe chamaijwk songro thangwi tongo. Norok to nugwi mankha na ani swkangni vlog o ani chamaijwk sabo. Bini bo vlog channel tongo. Bo vlog khaio, Mary 18 hinwi. Bo ani chamaijwk, hingke ang tabuk bini nogo thangwi tongo. Ke norok nai tongdi do. Bini aro thangwi chwng boro thanglai norokno phunukano, norok nai tongdi tini ni vlog no paithak jora twi. Bini nogo thana hinwi phaima se kon hani lama malai di ta. Cholo, cholo. Gomjak ya hindi. Waisa, waisa tak nung mak tuk tuk ba. Ini buka. Morning one. Chwng Radhanagar o phaijak tabuk khai. Bo manwi nahna phu. Tabuk khe chwng chamaijwkni samungrok paiwi chamaijwkni nogo kiphilwi tongo. Bini nogo phaimani no iko bo bai lamao malai rikha hwnkhe ba bini Radhanagaro samung tongpho, aboni bagwi ma thangkha Radhanagaro. Hwnkhe Radhanagarni samung paiwi tabuk bini nogo thangwi tongo. Hwnkhe chwng sariko kisa nongkhor lainai. Tabuk khe iko terrace saka o chamaijwk yang reels swnam pho, yang no saka de. Ai, ning copyright claim khlai ma phatia na. Copyright, copyright khlai ma phat. Ani kusin ha. Nagal bil. Ani kusin ha. Dupor dupor tang tong ka. Hapan si chus na ka. Kaham nong tong blek ko. Na. Sajung sajung ma tang su ka. To mar boy ko sing sing kalari pho. Hapan kaham nong khable. Aw palari nang ka mo pas na ja kam. Ara ang su ka pa sa ba khayo ma na kala nang ya. Ani kusin ka wasu. Oke. Abo bor tong jogo. Tamo. Nek chumni tolena, bridge tolena, hape payo. Naithok kha bwle kala. Omo khe bwkhwnai, bubar baro bwlwi sai khe raino. Saichung no kalari o, saichung no rao mar mo, multi talented. Multi talented. Bo o bara o no kwai chara rok khai tono phunuka nong no. Bini kwai chara rok, je painai rok paimano kwai chara bini. Naidi dragon fruit chamaijwkni terrace saka o. Bini terrace ni hoite naidi bwswk view naithok ba pura Shillong rok hai wngwi tongo. View naithokma naidi. O jaga no wngkha nwng chakhwi rok chana khe laiphang tan nangya da. O ma mohila aswk bore bore. Tamoni sana. Kita sana da kang ba. Laiphang o wansuk o tong sini ya. Kola ka sindi ta. Kola ka. Laiphang. Tuk tuk kok bo ani khaibo. Gudok gudok tok tok kore gudok gudok khaibo. O chakhui chakhui. Chakhui khaibo. Ai borok to borok to mane chakhui kaham khe saimya na chakhui hino. Chakhui khaibo, botta khaibo. Gudok khaibo, algi khaibo. Nadi ko bini gana o mane bini bara gana o bwswk thailik buhang kwbang. Obo chai mano. Gudok rok, chakhwi rok. Ani bwswk view naithok. Mane mwtai rina rok wngkha bo thalik bwlai rok nai manna. So, bayarok, ang ready wng paikha, ang tini norokno samani, chwng biyang thangjakno, beraijakno hwnwi, hinkhe norokno phunuknai, chwng kaisa kwtal restaurant o thangna nai tongo, hinkhe norokno phunuknai, norok nai tongdi video no, bayasak joto ready wngjak, hinkhe chamaijwk bo ready wngjak, tei chwng sab sabo thangna nai tong, norokno phunukano, norok nugwi manano, hinkhe tabuk chwng nongkhor laisinai. Chwng iko Durga Puja belai kalaikha. Tabuk chwng Sorna Songra thanai, Sorna Songra thangwi thangsinai restaurant o. Nai tongdi do norok. Pura Durga Puja mwchangjak wngwi tongkha. Light rok bai ako bai. O chwng sok paikha tabuk khe, iko yang naidi, ready wngjak. Chwngno nasingwi, lejagwi, jolijagwi tong chwngno. Yang nora phate khe bas paiya ko naidi. Malik, malik ase. Malai khe se bobo. Hinkhe ah jaga thangwi malai siwan do, bo restaurant rokno phunuknai nai tongdi. Chwng tini hwnkha hwnkhe scooty naliya, riksa bai thalai sinai ko joto vlogger, yango vlogger, yango vlogger. Tabuk tom tom nahawi thanglainai. Kalai kanai iko. School pori tongo. Abo si sinai bata. Traffic jam, traffic jam, nasla suka. Tabuk ko Orient chomno sok paikha, restaurant hapnai, ta tongwi, tabuk no auto ni nongkhorok. Orient chomni Agartala India bo jaga sa. Tabuk ongkhorlai. Tolaio restaurant no tabuk. Hai. Nora ma'am, Nora ma'am. Nora ma'am. Ehe, abo wngkha ni se, wngkha no khaimani, Monu no khaima hai. Nora diba? Nora ni bo khai bole, Malaika ni bo khaio. Bwdike, bwdike, bwdike himul ka do. Him thani. Iko. Iko. Malaika ma'am, Malaika ma'am. Photography. Malaika ma'am. Malaika ma'am. Ko. Restaurant. Paikha, chwng oro. Oh, chamai bo sing sing ano ko. Tabuk chwng hapnai. Malaika ma'am, Malaika ma'am. Malaika ma'am. Bai chwngbo phaijak. Naidi bai bwswk korangjak, iko yang manai. Haplai sinai jak. Pink restaurant singkha pura pink color rok pink iko naidi yango wanajak tongmani hapna hapna ma hapya ni. Swkang bari book khaina nangkho. Swkang bari book khaina nangkho do. Hwnkhe naikhe ma ma. Guys, chini planning cancel wngwi thangkha because chwng o pink restaurant o thangmani swkang bariya book khaina nangkho hwnkhe chwng phaimaya hinkhe ba. Mood off wngwi thangkha because chwng pink restaurant o thana hwnwi se ready wnglai phaimani. Hinkhe ah jagao hinkhe swkang book khlaina nangpho pink restaurant o space bo chikon bwla aboni bagwi. Hinkhe tabuk hwnkha hwnkhe to chwng Dejebu restaurant o se sok paijak. O Dejebu restaurant o bo tini no ang first time, hinkhe chamaijwk to agino sok paijak. Hinkhe nailaigena o Dejebu restaurant ni chamung rok bahai. Restaurant le naithok no wngwi tongo, kwchang kwchang thanda khe white colour ni, hinkhe haiphano mood off wngwi thangkha, nailaigena o jagani chamung rok bahai norokno sawana ang. Chwng nasing laijak. एक्चुअली वो थोड़ा सा काट के शायद कितना है, देखिए। और एक दे देना, हाँ। और चिकन टिक्का मसाला, हाँ। और एक है, ये लास्ट है, हाँ। अरे, चाउमीन में था। Omo gravy ya bele manai. Gravy ya, dry se. Dry ya. Chicken tikka masala gravy. Iko chwng chalai tongo tabuk hwnkha hwnkhe noodles chalaina nai tongo, hwnkhe obo chabai kha hwnkhe thangsinai. Hwnkhe o Dejebu ni ang amswk thokjakya, ang kubui kokno sanai, amswk mane kom kom rio dish bo, belai kom kom rio, rang bai mwchangya, tei kubui ni jaga le kwbang kwbang rio, Bonsai hwnkhe Heritage Restaurant rogo teisa kwbang kwbang rio.